Tū tapanuku, tū taparangi, tū ka pō, tū ka ao, tū ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama, tīhei, tīhei mauri ora. Ki te whare e tū nei, kua tāne whakapiripiri koe i, te, i tēnei pō, otirā, kua whare tapere hoki koe i tēnei pō, nā reira tū mai, tū mai, tū mai rā. Tuia i runga, tuia i raro, tuia i te here tāngata, ka rongo te pō, ka rongo te ao. Otirā, ka tauhi atu ngā mihi ki a Nuku Te Ariari mā, rātou ki a rātou. Kei te kata tonu ngā haehaenga ā-poho, ā, i te rirotanga atu o te whānau i ngā rā, i ngā wiki, i ngā marama i tēnei tau. Nō reira, koutou ki a koutou Nuku Te Ariari mā, haere, haere whakangaro atu rā. Otirā, he, he huihuinga o te hunga ora tēnei, nō reira, ā, ka huri tonu atu ngā mihi ki a tātou kua pae nei. Otirā, ki te, ki ō tātou koeke, ka koa nei te ngākau kua tae mai rā koutou, ā, me kī ko koutou ngā kaipupuri mauri o tēnei huihuinga o tātou, nō reira, tēnā koutou. Ā, huri noa, huri noa, ki ō tātou taonga kua pae nei, ō tātou pae tūī, nō reira, ki ō, ki ō tātou rangatahi, otirā, te karanga hoki o tēnei pō, tēnā koutou e tamariki mā. Otirā, hurihuri noa ngā huriropa e whā o te whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ā, ka huri tonu atu te rākau ki tō tātou pāpā, ki tō tātou koroua, a Papa Huriwaka. Hei whakatuwhera i tēnei pō. Nō reira. 35 kai haka. Their tutors are Blake Stevens and Bronwyn Clark. Uh, te kāia, te kai tātaki tāne, and I must say, very tāne he is, uh, ko Matua Blake Stevens, uh, ara, ko te kāia kōtiro nei, ko Meg Crawford. Ā, ara, ā, tētehi atu kaiārahi o rātou, ko Shane Kempsell. Nō reira, if there were, if this was a competition and we were getting judged on our kākahu, I think the bar has been raised quite high already. You can see the ocean theme. Ā, nō reira, ka tuku atu te rā ki a koutou. Tēnā koutou, Ponga Kapa School. Hei. Te Kura o Te Ranga. Tāringa whakarongo! Kia rite! Kia mau! Aha tōia mai! Te waka! Ki te urunga! Te waka! Ki te moenga! Te waka! Ki te takotoranga i takoto ai te waka! Aha tōia mai! Te waka! Ki te urunga! Te waka! Ki te moenga! Te waka! Ki te takotoranga i takoto ai te waka! Hurihia! Ki mua! Tuia i raro, tuia i waho, tuia i roto. Tuia te here tangata, ka rongo te ao, ka rongo te po. Tihei mauri ora. Tena koutou, tena koutou, tena koutou, anei mātou, te ropu whakanahau mai te kura o Te Ranga. Nō reira, ka rere te kahu, ka noho te mātauranga. Tena koutou, tena koutou, tena koutou katoa. Kia rite! He waiata e o toru, go! He waiata e o te kupenga whiwhiwhi. Mō tātou te iwi whānau e. Mā te matua, mā te. practice once a week. Uh, the tamariki are aged between 8 and 10 years old. It's hard to choose just one leader as there are many outstanding rangatahi. Uh, their leaders, the tama is Reece Moata and Jack Simmons. Uh, their kōkura is uh, Natalia Hall and Yasmin Cameron. Uh, their kaiako is Whaea Annette, um, well, just Whaea Annette. We'll just go with Whaea Annette. And um, their school motto is Te Akoranga Mutunga Kore. Whānau please, homai te piki paki! Well, Waikato School! Kai tā taku tama, āe, Matukakikaki, kai tā taku tama, ko Hōhepa Kokiri. Kia piki te wawata o ngā rangatahi kei raro i te korowai mātauranga. Te whānau, ūmene mai, te kura takawaenga o Te Puke! Kia rite! Ko koe te Ariki nui. Ko koe te mata o Whakaatu. Te kaihanga o ngā mea katoa. Te kaitiaki o te ao. He korore nui, he kororia, maunga roa ki te whenua, whakaaro mai ki nga tāngata katoa. He korore! He korore nui, he kororia, maunga roa ki te whenua, whakaaro mai ki nga tāngata katoa. Tukuna mai tō aro ki ahau e, Aratakina i ngā wāhi katoa. Tukuna mai tō aro ki ahau e, Aratakina i ngā wāhi katoa. Te Ariki nui, te Ariki nui, te Kaihanga, te Kaihanga. He whakarē! He whakarē i te korōria, maunga roa ki te whenua, whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. He whakarē! He whakarē i te korōria, maunga roa ki te whenua, whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Tāmine. Tāmine. Haere! Kia rite! Toia te ara matapatu ki papaki tuia te muka ki te pu tiki para tui whariki ki te rae Ki te tumu ki o tawa e. Hei! Hei! Kua ahu ana ki runga o Otawa, ka uri te kanohi ki te whakaruruhau. Ō! Ki raro! Kia uri! Kia mau! Karangatia rā, maruka! Karangatia rā, maiwi! Kōhiritia rā, maiwi! Ngā iwi o te motu, ki runga te marae. Awhinatia rā, tautokohia rā. Nā Rōpū Rangatahi o ēnei rohe. Ko Tama te maunga, ko Te Raporapoi te awa, ko Waitaha te iwi e. Ka mate! Ka mate mauri i a Tākiria e. Aue, aue, te aroha haere mai. Kua tae! Kua tae mai nei mātou ki runga te marae, ki te whakariterite i te kaupapa. Tatū atu rā ki te tatau o Urutapu. Kai reira te ariki taniwha, taku tupua, taku tawhito a Pareawheawhe. Pīkauria te inga a te hunga wairua, nō reira koutou, nuku te ariari mā ki a koutou, haere, haere whakangaro atu rā. Kia huihui ngā awa o Parawhenua mea, ngā wai tai, ngā wai māori, tatū atu rā ki te moana ki Maketū ki Ōngātoro. E haruru nei, e papaki nei. Otirā, tae mai rā ki a tātou kua pae nei, tērā tātou. Te hunga wairua kua mihia. Nō reira, kei te whare e tū nei, tāne whakapiripiri, kua tāne, kua whare tapere koe i te pō nei, nō reira, tēnā koe, tū mai rā, tū mai rā, tū mai rā. Ā, ka tahuri atu rā ki a koutou, te pae koeke, tēnā koutou, me kī rā ko te kaupupuri o te mauri o tēnei huihuinga, o tēnei pō, nō reira tēnā koutou, tērā whakatau mai rā. Otirā, tika tonu atu rā, te karanga o tēnei pō, ā, ana, ko, ko ngā rangatahi, ko ngā mātātupu, Kua tau nei, nō reira, e tamariki mā, e mokopuna mā, kia ora mai rā. Otirā kei ngā huriropa e whā o te whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou. Ka tika atu te rākau, otirā te toki wānanga ki tō tātou pāpara, ki tō tātou koroua, e koro manu, māu e whakatuwhera i tō tātou pō, nō reira tēnā koe, nau mai. Iuri te maunga, ko Kaituna te awa, Ko Tapuika te iwi, ko Te Koata te tangata, ara, ko Te Matai Taina. Tēnei te mihi atu ki a koutou. Ko Rangiū me Otawa ngā maunga, ko Kaituna me Raparapāhoe ngā awa, ko Te Arawa te waka, ko Tapuika me Waitā ngā iwi. Ka mihi whawhaki ki te hau kāinga, tēnā koutou katoa. Nō ngā haurewa tēnei rōpū, ko te kura o Fairhaven, te mana tūrangawaewae nō ngā iwi whānau o Aotearoa mātou ā mātou tauira. Ko te nuinga o ā mātou akonga nō roto mai i te toitoi manawa. We dedicate this performance to Tū Koroua alongside other kaumātua, kuia and whānau who have been instrumental to the Toitoi Manawa kaupapa and supporting Fairhaven Kura. Koro nui a Kōkiri e Koro Niko Kāpene were pou ārahi for many years. Homai te pakipaki whānau. They set a strong foundation for our immersion classes at Te Haven Kura, which have been combined, uh, which have been a combined success. Tonight we sing a waiata written for them, a waiata harikoa that celebrates the aroha they have for their mokopuna, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. Te ingoa o tēnei rōpū nō te kura o Fairhaven ko Ngā Pūmanawa. Tērā koutou te whānau i raro i te waru o te aroha e, ki tō tātou rōpū o ngā pūmanawa e, tērā koutou, tērā koutou, tērā rā tātou katoa. E kore, e kore. kaitaki wāhine, ā, ko Rīwai Hemara te kaitaki tāne. Ā, hoi anō whānau, anei te tau a tātou tamariki, ā, te rōpū kapa haka o Te Kura o Te Puke! Whakapere!